Hamren Police Station kaparlo chek aphang Ingti arong amekar Khorsing Teron kedamtang Arkoi niphai 29 arni, arni kangsam porphai 3 apor hem pen barjui pen nonputa hem nangchereledet ajok achor lapen asomar bangphli atum cho thekthe jun thekthe si tovar chotlang pronglo. Hamren MAC constituency kaparlo chek aphang Ingti arong amekar Khorsing Teron kedamtang Arkoi niphai 29, 2023 arni thang akeso akesung chebohong charvo avepin pen arni kangsam porphai 3 apor amethang ahem pen nangbarjui pen nonputa ahem kacheleledet ajok alangli chor Rojoni Terangpi lapen asomar bangphli atum kamatha akesung cho thekthe jun thekthe si rongber rongthak birta chehumrilo. Pini arni an setame Hamren rongsopi angkang Baithalangso Dongkamukam chepho chero donrap along setame chehumrilo. Bonsetame thangnat abirta kelong kavedet ajok sai jokje birta along pen setame pachini nangkoklo puta arong asor atum pen pachini. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.